Bismillah. Tamacahut n Ɛica m tiɣdin. Amacahu. Llan zik-nni sin watmaten, aqcic lakked teqcict. Taqcict-nni tḥemmel ad telɛeb s yiɣed, dɣa semman-as Ɛica m tiɣdin. Ma d aqcic-nni yettruḥu ɣer lakul. Ihi yiwwas yesteqsa-ten-id ccix-nni-nsen, yenna-yasen ad iyi-d-init acu txeddem weltma-twen deg uxxam. Kul yiwen deg warrac-nni, mkul yiwen d acu i s-d-yenna. Wa yenna-yas nekkini weltma tɛerrek tamtunt. Wa yenna-yas nekkini weltma tfettel seksu. Wa yenna-yas nekkini weltma tetteg aɣrum. Lḥaṣun, kul yiwen d acu lǧawab i s-d-yenna i ccix-nni. Wa weltma-s tẓeṭṭ ibrenyas, wa tettxiḍi. Lḥaṣun mačči yiwen n ccɣel. Asmi yewweḍ ar weqcic-nni, ini-as i keččini weltma-k d acu txeddem? Ini-as nekkini weltma deg ṣṣbeḥ armi d lmeṣbeḥ tleɛɛeb s yiɣed. Ini-as ccix-nni, a kečči tettkellixeḍ fell-i. Iɛedda yewwet akk aqcic-nni. Izegzew-as akk aɛrur-is s tyitwin, s ukrabac i t-yewwet. Ihi asmi d-yuɣal s axxam, iɛedda ad ibeddel, twala weltma-s ccwami-nni deg uɛrur-is. Tenna-yas acu, tenna-yas anwa k-ixedmen akka? Ini-as d ccix. Tenna-yas acuɣer? Ini-as laxaṭer nniɣ-as weltma nekkini deg ṣṣbeḥ armi d lmeṣbeḥ telɛeb s yiɣed. Tenna-yas teẓriḍ? Tenna-yas ma yeqqel iɛawed awen-d-yini acu txeddem weltma-twen. Tenna-yas mačči akka i ilaq ad s-tiniḍ. Tenna-yas ini-as nekkini weltma ma teḍsa-d d iṭij, ma tettru d lehwa, ma tmecḍ-d sya d ddheb, sya d lfeṭṭa, ma telḥa itbeɛ-itt yimɣi. Azekka-nni atah diɣ yuɣal-d uqcic-nni ɣer lakul, yesteqsa-ten-id ccix-nni acu txeddem weltma-twen. Akka am yiḍelli-nni, mkul yiwen d acu i s-d-yenna. Wa yenna-yas nekk weltma tettxiḍi, wa tẓeṭṭ, wa tessewway, wa lḥaṣun kul yiwen. I keččini? Aqcic-nni yenna-yas-d am akken i s-d-tenna weltma-s. Yenna-yas nekkini anɛam a sidi ccix. Yenna-yas nekkini weltma ma teḍsa-d d iṭij, ma tettru d lehwa, ma telḥa yetbeɛ-itt yimɣi, ma temceḍ sya d ddheb sya d lfeṭṭa. Yenna-yas ihi weltma-k-agi ad tt-aɣeɣ. Iruḥ ixḍeb-itt-id ad tt-yaɣ. Asmi ara teddu d tislit, nutni msakit, aqcic-agi akked teqcict-agi sɛan tameṭṭut n baba-tsen, u tameṭṭut-nni n baba-tsen tesɛa yelli-s. Amek texdem iman i tmeṭṭut-nni n baba-s? Tɛedda tegga-yas taḥnunt n weɣrum d tamerɣant, teččur-tt akk d lmelḥ, tesseww-itt. Yebɛed umecwar ar wanda akken i teddu d tislit teqcict-nni. Ihi deg ubrid tefka-yas ad tečč deg uɣrum-nni aquran. Akken kan tečča deg-s, temmut deg fad, laxaṭer merriɣ, lmelḥ yesfaday. Tenna-yas a nanna, efk-iyi ad sweɣ ciṭ n waman. Tenna-yas tmeṭṭut-nni n baba-s, tenna-yas ma tebɣiḍ ad tesweḍ aman, awi-d ad m-d-kkseɣ tiṭ-im. Teṣber teqcict-nni, teṣber, teṣber, mačči d ayen umi ara teṣber. Tenna-yas ax fkiɣ-am-tt, kkes-itt-id. Efk-iyi kan ad sweɣ. Tɛedda tekkes-as-d tiṭ-is. Tger-as-tt iman i tiṭ-nni, terra-yas-tt ar iciwi-s, tefka-yas teswa ciṭ n waman. Rna telḥa taculḥat, aman-nni ur s-kkisen ara ccyaḍ-nni n fad. Tenna-yas ay a nanna deg leɛnaya-m ur iyi-d-terniḍ tiqqit n waman, tenna-yas aql-iyi-d caḍeɣ. Tenna-yas tmeṭṭut-nni n baba-s, tenna-yas ma tebɣiḍ ad m-in-rnuɣ aman, awi-d ad m-d-kkseɣ tiṭ-nni tis snat. Tenna-yas wah a nanna. Tenna-yas ula d tenna-yas ala tagi i yi-yeqqimen, eǧǧ-iyi ad waliɣ yis. Tenna-yas nniɣ-am-in ma tebɣiḍ ad tesweḍ aman, awi-d ad m-d-qelɛeɣ tiṭ-nni tis snat. Teṣber d acu teṣber teqcict-nni, tekkaw taɣect-is. Ulamek akk ara teṣber. Tenna-yas ax kemmel-itt-in. Amek texdem tmeṭṭut-nni n baba-s? Tɛedda tekkes-as-d tiṭ-nni-ines tis snat, daɣ tger-as-tt ar iciwi-s. Tefka-yas ad tsew. Tɛedda tekkes-as akk lqecc-nni-ines n teslit. tessels-iten i yelli-s. Ma d Ɛica am tiɣdin meskint, tɛedda tṣubb-itt-id, tessers-itt seddaw ttejra, deg lɣaba n lewḥuc. Yelli-s-nni imir-nni tewwi-tt d nettat i d tislit, ad teddu d tislit ar wexxam n ccix-nni. Netta lameɛna ccix-agi mačči d ccix, d sselṭan, d mmi-s n sselṭan. Ɛica am tiɣdin meskint, teqqim seddaw ttejra-nni. Tɛedda-d syin yiwet n temɣart. Tufa-d taqcict d tamelḥant seddaw ttejra, acu ur tesɛi ara allen. Ɣelqent wallen-is meskint. Tekker temɣart-nni, tewwi-tt s axxam-is. Tessers-as-d imensi tečča. Azekka-nni, tamɣart-nni truḥ ar lecɣal-is, teǧǧa taqcict-nni deg uxxam. Taqcict-nni, Ɛica am tiɣdin, ha-t-a, teǧǧa-tt teqqim rrif n lkanun. Netta Ɛica am tiɣdin-agi tesɛa sin yimdukal-is, yiwen d izem, yiwen d azrem. Ass-nni fag ara teddu d tislit, izem-nni yefka-yas-d ciṭuḥ deg ccɛer-is, azrem-nni yefka-yas-d ciṭuḥ deg tjellaṭ-is. Nnan-as, ma teḥwaǧeḍ-aɣ, ḍeqqer-iten kan ar lkanun, anda telliḍ ad kem-id-naweḍ. Tɛedda imir-nni tessufeɣ-d ciṭ-nni n ccɛer-nni n yizem akked ciṭ-nni n tjellaṭ-nni n uzrem, tḍeqqer-iten ar tmes. Din din wwḍent-id. Nnan-as, err allen-im kul yiwet s amkan-is, aɣbel deg-neɣ. Tɛedda imir-nni terra allen-is s amkan-nni-nsent, bdan ara mecḥen deg wallen-is. Uɣalent-d, tuɣal tettwali am zik neɣ xir. Widak uɣalen ar lɣaba-nni anda akken llan. Atta truḥ-d temɣart-nni, tufa-tt-id tqeɛɛed-as akk axxam, texdem-as akk ccɣel, terna tesseww-as imensi. Tettewhem, teǧǧa-tt. Qemcent wallen-is ɣelqent, tuɣal-d tufa-tt-id s leɛyun d timelḥanin yernu tettwali akken ilaq. Tenna-yas: "A yemma tamɣart," tenna-yas, "efk-iyi-d kan tura, kkes-iyi-d amendil-nni-inem, ḥwaǧeɣ-t." Tenna-yas: "Rnu-yi-d timceḍt." Tɛedda a yelli, temceḍ-d acebbub-is. Bdant tteɣlayent-d twiztin. Sya d ddheb, sya d lfeṭṭa. Teččur-as-d imir-nni amendil-nni-ines d ddheb akked lfeṭṭa. Tenna-yas: "Bqa ɛla xir" i temɣart-nni, teffeɣ-d. Teffeɣ-d syin Ɛica m tiɣdin. Amek i texdem asmi tewweḍ imir-nni, tebɛed akken ɣef uxxam-nni, tessenta tissegnit deg uqerruy-is. Tuɣal d titbirt. Tufeg deg igenni. Tewweḍ armi d ayla-nni n sselṭan, anda akken i ilaq ad teddu d tislit. Tufa ixeddamen n sselṭan meggren-d irden. Tɛedda tbedd-asen-d sufella n ttejra. Tebda tettɣenni: "Ǧennan ya ǧennan, lxux wa ṛṛemman. Xuya fi dar sselṭan, azelt iɛelleq i ddexxan." Acuɣer? Laxaṭer twala gma-s, tezzi-yas-d i lberj-nni n sselṭan, twala gma-s amek i s-yexdem mmi-s-nni n sselṭan, imi ameḥsub i t-yeɛmel, mačči d weltma-s-nni i s-d-yewwi. Iɛelleq gma-s-nni ar ddexxan, rrif lkanun. Imir-nni, akken d imi i ccɣel i tettɣenni akken, tebda tettru, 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 fi ɛin wessaɛa, asigna iɣumm-d akk ddunit, tebda-d lehwa tekkat-d d ccercarat n lehwa. Asmi d-tebda lehwa-nni akken ikit, lehwa-nni yezzebzagen, ifellaḥen-nni sersen akk leḥwal-nsen, ruḥen rewlen akk, nnejmaɛen akk ar lkuri, ɣer ttawi lehwa-nni. Akken d imi ten-twala akken ikit nnejmaɛen, teḥbes iman-i, tfuk imeṭṭawen, tuɣal tettaḍsa, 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 icreq-d yiṭij. Lqaɛa akk tekkaw. Diɣ ifellaḥen-nni atni teffɣen-d, ddmen-d akk imegran-nsen, bdan ara meggren irden ad kemmlen ccɣel-nsen. Teǧǧa-ten armi qeɛden akk iman-nsen, bdan daɣen ara negren. Diɣ tebda la tettɣenni: Ǧennan ya ǧennan, lxux wa ṛṛemman, xuya fi dar sselṭan mazal tiɛelq i ddexxan. Diɣ tebda tettru, yernu mačči kan ad tettru, tettru u ad d-teɣli ɣer lqaɛa, tettexbibiḍ, tettexbibiḍ deg lqaɛa. Dɣa din din igenni yemɣumbaq-d. Tebda-d iman i lehwa ara tekkat. Awet cṛ, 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 cṛ a lehwa. Ifellaḥen-nni diɣen ad ten-id-nnejmaɛen. Kan akken ikit s ṭul n tṣebḥit-nni, xas ifellaḥen-nni nnan-as: "Acu-t wass n wass-agi?" Twehmen. Acu yiwen deg-sen iger-as tamawt i acu-tt akka teḥmamt-agi, mi tbedd sufella n ttejra d iṭij, mi tt-iwala tettexbibiḍ deg lqaɛa, ad d-tewwet lehwa. Iruḥ yenna-yas i mmi-s n sselṭan, yenna-yas: "Akk ayen akka i ɣ-yuɣen ass-agi," yenna-yas, "greɣ-as tamawt i tetbirt-inna." Amek yexdem mmi-s-nni n sselṭan? Yuddi-yas lḥelfa, yeṭṭef-itt, yeṭṭef-itt-id. Yewwi-yas-tt-id i tmeṭṭut-nni-ines tamcumt. Ma awen-d-ḥkiɣ ara taqsiṭ n tmeṭṭut-agi, ccɣel, Glis-agi, tmeṭṭut n baba-s i s-d-wwin i mmi-s-nni n sselṭan. Asmi s-yenna ḍs-d. Xaṭer lukan d Ɛica m tiɣdin i s-d-wwin, iguɣ, tili mi d-teḍsa d iṭij, mi tettru d lehwa. Am akka tura i teḍra lakk d tetbirt-nni. Tinna, asmi s-yenna ḍs-d, tuɣmas-is akk rkant. Ay a ssix-iw, acu-tt tagi? Yenna, yewwi-yas-d timceḍt, i wakken ikit ad d-temceḍ, yiɣil ad d-tezzuzur ddheb lakk d lfeṭṭa. D tilkin akk i d-yeɣlin akk ar umendil-nni. Ay a yemma, acu-tt ta? Ihi, yenna-yas lḥu. Yiɣil, xaṭer lukan d Ɛica m tiɣdin, mi ara tleḥḥu, yettemɣay-d deffir-is leḥcic, ttemɣayen-d akk ijeǧǧigen, abeɛda mi ara tleḥḥu deg lexla. Ad tleḥḥu, ad tt-tabaɛen akk, yettemɣay-d akk, ha-t-a, ttemɣayen-d yemɣan deffir-s. Tixlulin akk, ijeǧǧigen akk n lexla akk imelḥanen. Tinna ulac. Acu imi tt-id-yuɣ, d ayen ulamek ara tt-yerr. Ṣafi, yewwi-yas-d titbirt-nni, yenna-yas: "Teẓriḍ?" Yenna-yas: "Lukan ad tames tetbirt-agi, xaṭer d tacebḥant, rric-is d acebḥan." Yenna-yas: "Lukan ad tames, ad awiɣ leɛmer-im." Amek ara texdem tmeṭṭut-nni? Teǧǧa-t armi d imi yeffeɣ, tɛedda tesɛedda-tt-id akk gar iḍujan, yam iḍujan-nni ččuren akk d imbuxen, dɣa tumes. Asmi d-yuɣal mmi-s-nni n sselṭan, yufa-tt-id akken ikit, iɛedda yeṭṭef titbirt-nni, yeccucef-as, yessared-as urkelli ikit, yekkes-as akk imbuxen-nni i s-tessames tmeṭṭut-nni-ines tamcumt. Yeqqim imir-nni ɣer rrif lkanun anda akken ikit i iɛelleq gma-s. Yeslufuy-as akk i tqerruyt-nni-ines, lakk d rric-nnes, i wakken ad tekkaw. Dɣa yeṭṭef-d taqerruyt-nni, tisegnit-nni, yessenta akk uqerruy-is i wakken ad tuɣal d titbirt. Iɛedda ijbed-itt-id. Akken kan i d-teffeɣ tsegnit-nni, titbirt-nni tuɣal d taqcict. Dɣa yexleɛ, yeqqar: "Ya bni, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥimin, acu-t wannect-agi?" Yenna-yas: "Dɛaɣ-kem s Ṛebbi d nnbi, ma ur iyi-d-tenniḍ d acu-kem." Tenna-yas Ɛica m tiɣdin, tenna-yas: "Ur ttagad ara." Tenna-yas: "Nekkini d lɛebd am nekk am kečč." Yenna-yas: "Amek, meḥsub, acu yeḍran yid-m armi tuɣaleḍ akka?" Tenna-yas: "Ur k-d-ḥekkuɣ ara alamma tekkseḍ-d aqcic-agi i tɛellqeḍ dagi." Ihi, iɛedda yekkes-it-id anda akken i t-iɛelleq, yefka-t i ixeddamen-is, iruḥ yeccucef-d urkelli ikit. Yuɣal-d d azedgan, yeqqim-d din. Tɛedda iman i teḥka-yas-d tamacahut-agi i wen-d-ḥkiɣ. Asmi imir-nni i tt-tfuk, yefhem d acu yeḍran. Iruḥ yessawel-d i wakli. Yeṭṭef tameṭṭut-nni ines, icudd-itt ar uḍar uɛudiw. Akli-nni iḍwer-d yis i sebɛa tmeqbrin. Tuɣal-d akk meskint tfuddes. Igzem-itt, iceggeɛ-as-tt i yemma-s. Asmi imir-nni i s-tt-iceggeɛ i yemma-s, yemma-s tefreḥ, tiɣil d rrbeḥ n yelli-s i tt-id-yewwḍen. Tiɣil d yelli-s i s-iceggɛen aksum. Tɛedda tesseww-itt d lweɛda, ad tefreq urkelli, tefreq akk i lǧiran. Ula d amcic akked weqjun, ḥacakum, tefka-yasen ad ččen. Ay a lxir-iw, ay a lxir-iw, yewweḍ-iyi-d rrbeḥ n yelli. Ihi asmi d-ters akken i k-id-tečč, tesɛa yelli-s nniḍen, d tamecṭuḥt. Teɛqel tiṭ n weltma-s. Tenna-yas: "Ay a yemma." Tenna-yas: "Tagi d tiṭ n Ɛtellis." Tenna-yas: "Nniɣ-am, ečč kan xzu Iblis." Tinna tenna-yas: "Ay a yemma, ara m-qqareɣ, tagi d tiṭ n Ɛtellis." Asmi tessaked tiṭ-nni, teɛqel ula d nettat tiṭ n yelli-s. Dɣa tettru, truḥ ar umcic. Tenna-yas: "Ay amcic, ay amcic, ttru-yi, ččiɣ yelli." Yenna-yas umcic-nni: "Tefkiḍ-iyi tiqeṭṭiṭ, taqeṭṭiṭ, am ruɣ s yiwet n tiṭ. Myaw, myaw." Truḥ imir-nni ɣer weqjun-nni. Tenna-yas: "Ru-yi ay aqjun, ččiɣ yelli." Yenna-yas weqjun-nni: "Tefkiḍ-iyi aɛerrum, am ruɣ s ugerjum, haw, haw, haw." Ma d Ɛica m tiɣdin, iɛawed-as ixdem-as tameɣra mmi-s-nni n sselṭan. Tuɣal tettɛici dinna ɣur-s nettat akked gma-s. Xedmen tameɣra sebɛa yyam u sebɛa lyali. Tamacahut-iw tefra. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n lejwad.